zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa, ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi ku ndondomeko yolimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito m'makhonsolo a mdziko lino ya Governance to Enable Service Delivery Project GSED 2.0. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kupititsa patsogolo ntchito m'maofesi a boma, kulimbikitsa ntchito za makhonsolo komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'maboma onse a mdziko lino. Themba Mwale wadza ndi ripoti. Ndalamazi zithandiza kuti anthu okhala m'maboma ndi makhonsolo onse 32 a dziko lino apindule ndi ntchito zonjezera za makhonsolo komanso thandizo lapamwamba ndi kuchita zinthu poyera. Ntchitoyi ipititsa patsogolo ntchito yopereka ndalama ku makhonsolo omwe akuchita bwino komanso kugwira ntchito moyenera ndi cholinga choti ntchito za boma zipite patsogolo. Firas Rad, yemwe ndi mkulu wa bungwe la World Bank kuno ku Malawi, wati ndalamazi zipititsa patsogolo thandizo la boma kwa anthu ake maboma 28 ndi municipality anayi Akasungu, Luchenza, Mangochi ndi Karonga. Iye watinso ntchito ya GSED 2.0 ithandiza kuti nthambi zosiyanasiyana za boma zidzichita bwino komanso kulimbikitsa ntchito za nthambi monga za umoyo, maphunziro komanso zomangamanga, zomwenso zipereke mwayi wa ntchito kwa anthu ndi kukweza chuma cha maboma osiyanasiyana. Rad wati ntchito ya GSED 2.0 ndi umboni wa zomwe zingachitike ngati boma, anthu ake ndi mabungwe othandizira boma angagwirizane kusintha kachitidwe ka zinthu ndi kuchitira zinthu poyera. Iye watinso mu zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo adindo a makhonsolo a mdziko lino asintha mukagwiridwe kawo ka ntchito. Malingana ndi bungwe la World Bank, ntchito ya GSED 2.0 ikutanthauza kuti ana ochuluka aziphunzira m'makalasi yabwino, mabanja ambiri kulandira thandizo la chipatala komanso madera ochuluka kukhala ndi madzi akumwa aukhondo. Chikalata chomwe World Bank yatulutsa chatinso ndalama zatsopanozi zithandizira kuti zipatso zabwino za GSED 1 zithe kufikira madera onse a dziko lino komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa makampani ndi anthu a zomangamanga ndi akatswiri osiyanasiyana. Ntchito ya GSED 2.0 iyendesedwa ndi komiti ya National Local Government Finance Committee mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi komanso unduna wa zachuma. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Boma lati galimoto zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa, ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna ya zamphamvu ndi migodi Mayi Jean Mathanga ndi yomwe yanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre lachisanu. Chisomo Breki wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Mayi Mathanga, omwe ku msonkhanowu anali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba komanso akuluakulu ochokera ku mabungwe a Mera ndi Nokma, anati vuto la kuchepa kwa mafuta a galimoto mdziko muno linakula kwambiri mu sabatayi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama za maiko akunja. Pa ichi ndunayi inati boma lapeza ndalamazi ndipo lagula mafuta a galimoto ochuluka, ndipo galimoto zoposa 240 zili mu njira pamene zina zili m'madoko a maiko a Tanzania ndi Mozambique kuti zinyamule mafuta ochuluka. Atuwo timadalira ndalama zakunja kuti abwere Malawi muno. Ndipo kale panopo ndilokondozitsa mtundu wa Malawi kuti ndalamazo zapezeka. Panopa tili ndi magalimoto almost 243 amene kuyambira lachitaduli akhala kutumizidwa kuchoka ku mapoti kwathu ku Tanzania komanso ku Mozambique, akhala kubwera kubwera tikulopanga belodi mafuta ena. Ndiyeno ndikukhulupirira mwafika mande lachiwiri nkhani ya mafuta yavuta mafuta ikaitatani itatha. Ndiye pakali palifadi kutsindikiza mtundu wa Malawi kuti vuto meta khala kwambiri masiku awo apitawo imene sikhaso vuto koma tikhale ndi mtima kaonera kuti boma athu likutitumikira tisapange panic, mafuta awo akhalapo ndithu. Kupatula kuchepa kwa mafuta a galimoto,
dziko lino likumananso ndi vuto lakuzimazima kwa magetsi. Ndunayi inati vuto liladza chifukwa chakukhalitsa kwa zipangizo za magetsi. Iwo anati mwazina ntchito yotenga magetsi kuchokera mu dziko la Mozambique ikazayamba mwezi wa Julayi chaka chino, komanso sabata zikubwerazi bungwe la Egenco likhala likuonjezera mphamvu za magetsi adzuwa zokwana 10 ndipo izi zichepetsa kuzimazima kwa magetsi. Kuphatikiza pamenepo pali nkhani zina zoti pabwera kumakhala anthu akumatibera malaini athu amagetsi, mawaya ndena akumatibera, chifukwa chimenecho chimwasokonezanso ntchito yopukusa magetsi. Komanso pali nkhani ija ya kuti mashini athu akalamba ambiriwa ndakale kwambiri, ndiye kuti pakangochitika kena kalikonse pa mashinipo pa mawaya wina aliyense akangokhudzidwa ndikuti mashini magetsi aja adani osavutanso kweza kuti magetsi aja agwa. Komanso pali nkhani ya zanyengo. Panopa tikumadziwa kuti mushire river makhala kuti makhala matope, makhala muli zinyalala, zimene zonse makagundanso ku mashini kwathu. Ndi tikumapeza kuti kumakhala ndi nthawi yomazimitsa mashini kuti tipange clean kuti mashini aja athenso kutani kuyenda bwino. Komanso pali nkhani ina imene amati sabotage, upando umene anthu ena ogwira ntchito amapanga dala basi mwina moti apereke magetsi, mwina magetsi aja ndikuzimitsa dala cholinga chona kuti anthu athamange kuti palipo magetsi alizimira nkwasiya dala anthu mwina 3 hours akatiye kupita nkukatani kukangobwezetsa chimene chotsa chicha cholinga alandire ndalama. Komano pakati pano panifani fotokoze kuna kuti zonsezo tifuna tikutsire zimezo zithe. Ndiye ngati boma lanu tifuna tipangeze tuzingapo 1 tiwonjezere kupukusa kwa mphamvu ya magetsi, zimezo tiwonjezere kufika 2030 tikhali tapanga double magetsi amene tikuphika panopa. Komanso tichokeso tisamangodalira shire yekha, tiloweso malo ena ngati kumpoto komanso pakati kumapanga generate magetsi. Komanso tili magetsi a solar amene apempha anthu angapo kuti atijoine. Komanso ifeyo kudzera bungwe la Egenco tikupukusanso magetsi a solar pakati pa magetsi okwana 10 megawatt already kale amene tikhali tikuyika kuphatikiza ku magetsi amene tikupukusa. Ndiyeno ndi nkhani ngati zimenezo tionetsetsa ndithu kuti nkhani ya magetsi ozimazimayi ithe. Ndipo mawu ake nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba inatsimikizira Amalawi kuti asade nkhawa ponena kuti boma la DPP limadziwika ndi kukonza mavuto omwe maboma ena anasiya. Iwo anati ino si nthawi yochita ndale koma nthawi yothana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Anamalomba analengezanso ku msonkhanowu kuti kupita chitsogolo boma likhala likuchitisa misonkhano ya olemba nkhani mwezi uliwonse pofuna kufotokozera Amalawi kuzochitika zosiyanasiyana zokhudza dziko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Kondwani Nankhumwa wayamikira boma chifukwa chobwera poyera ndi kufotokozera Amalawi mavuto omwe dziko lino likudutsamo. Nankhumwa ayankhula izi kudzera mu chikalata chomwe chipani chawo chatulutsa ngati mbali imodzi yoyankhulapo ku zinthu zomwe zikukhudza dziko lino. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Nankhumwa ayankhula izi patangodutsa kanthawi kochepa nduna ya zamagetsi ndi migodi Mai Jean Mathanga pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba atachitisa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre komwe anafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti dziko lino likumane ndi mavuto amagetsi ndi kuchepa kwa mafuta a galimoto. Nankhumwa ati pobwera poyera ndunazi zaonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndozipereka kuthana ndi mavutowa komanso kutsogolera dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likudutsamo. Komabe Nankhumwa apempha zipani za ndale mdziko muno kuti zisatengerepo mpata ponamiza Amalawi kuti izo zili ndi kuthekera kothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi ndi ena, ndipo malo mwake alimbikitse mtsogoleri wa dziko lino komanso kugwirana naye manja kuti athetse mavutowa mwansanga. Mtsogoleri wa chipani cha PDPU anavomereza kuti vuto la mafuta lakula chifukwa cha nkhondo yapakati pa maiko a USA, Iran ndi Israel, ndipo zipani zonse zikuyenera kuvomereza izi. Pakadali pano iwo ati pakufunika kugwirana manja ndi boma komanso kukhulupirira kuti utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika uthana ndi mavuto onsewa posakhalitsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre.
Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lalengeza zakuyambanso kopereka ngongole kwa anthu a bizinesi. Wapampando wa bodi ya bungweli a James Napambo ndiye walengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati bungweli lakhazikitsa mfundo zokhwima zoyendetsera ngongolezi. Mwaitu modzi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mu mwezi wa Septemba chaka chatha boma linayimitsa ntchito za bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF kuphatikizapo kupereka ngongole kamba kofuna kuwunikanso ntchito za bungweli. Chinachititsa ichi nchoti pa nthawiyo panali mavuto ochuluka monga kusayendetsa bwino pa nkhani za kabwezedwe ka ngongole zomwe zinayika pa chiopsezo ntchito za bungweli. Koma wapampando wa bodi ya bungwe la James Napambo wati mu nthawi yomwe ntchito zinayima bungweli lakhala likutolera ngongole komanso kukonzanso kagwiridwe kake ka ntchito. Iwo ati pofuna kuonetsa kuti anthu akubwereka bwinobwino ndalama komanso mwadongosolo ngongole zidziperekedwa m'magulu. Tikamba kuberekesa ndalama tizipanga tiziyang'ana kwambiri magulu. Chifukwa chani magulu? Magulu amakhala security ya mphamvu. Chifukwa anthu mamemba agulu limene lijalo amalimbikisana mtima kuti alesa azibweza ngongole. Ndiye tikatero ndiye kuti security yathu ikhala ya mphamvu. Komanso amene angabwereza kuti ngongole ndalama ngati munthu ali munthu mmodzi. Kuyambira pano tizifuna kuti azipereka chikole choti ngati akalephera kulipira ndalamazo ifeyo tigulise chikolecho kuti ndalama zathu tizipange recover. Ndi ndondomeko zimene zikuona kuti MEDEF igwira bwino ntchito ndipo ithandiza Malawi amene kuti athandizidwe pa nkhani ya ngongole. Pakadali pano bungwe la MEDEF lomwe mbuyo mlinkatchedwa National Economic Empowerment Fund NEF akutatola ndalama zokwana 8 billion kwacha ndipo ili mkati motolera zina 187 billion kwacha zomwe zili ndi anthu komanso magulu. Mwaitu modzi MBC Lilongwe. Bungwe la Blantyre Water Board lati vuto la kusowa kwa madzi lichepa kwa makasitomala ake akamaliza kugwira ntchito yoyika mapampu atsopano pamalo opopera madzi a Walkers Ferry kunkula mboma la Mwanza. Polankhula pamene amayendera ntchitoyi wapampando oyang'anira ntchito za bungweli a Stanley Chirwa wati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo palibe zovuta zimene akukumana nazo. Zambiri mu ripoti ili. Kumayambiliro kwa sabata ino, Blantyre Water Board inayamba ntchito yosintha mapampu ake kuno ku Walkers Ferry kunkula kuchotsa mapampu akale kuyika atsopano zomwe zikuyembekezera kuthandiza ntchito yogawa madzi m'boma la Blantyre. Wapampando wa oyang'anira ntchito za Blantyre Water Board a Stanley Chirwa ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo sanakumane ndi mavuto ena aliwonse. Komanso kupatulanso ndi ntchito yomwe ichitika World Bank anathandiza ndi thandizo la ndalama yonena kuti panopa mapaipu a Blantyre ambiri akusinthidwa kukhala kukumbidwa panokhala ntchito zokumbidwa mapaipu asinthidwa andi tizikhala ndi madzi okwanira ndiponso madzi sazitayika kwambiri Blantyre. Mapaipu network yake ndi yakalekale ndi mapaipu ambiri anakuti onongeka madzi amatayika kuphulika kumene ndi zina komanso nkhani inanena kuti ya magetsi simakhala ndi magetsi okwanira okwanitsa kuti madzi takoke kutoka kuno kushire kuno kumusi kuno kweza mmamba wa Blantyre. So kutenga ndi zifukwa zimene zizi World Bank anathandiza ndi ndalama zomwe adagulira mapampu awa zina mapaipu akhala kusinthidwa madera ambiri Blantyre komanso zina zithandizira kunena kuti tizitha kukoka madzi aja ndi mphamvu za sola cholinga kuti samaononge ndalama zambiri kupita ku Eskom komwe apita ndalama zambiri. Ntchitoyi yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank ndipo ndi la ndalama za pafupifupi $4 million ikuyembekezeka kuthandiza ntchito yopereka madzi m'boma la Blantyre ndi kupititsa patsogolo ukhondo m'bomali. Evelyn Ching'ambe, MBC, Walkers Ferry. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentoninso mitu yake. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe.
nkhani zathu zikupitilira. Unduna oona za migodi wati mgodi wakasiya mboma la Lilongwe uli ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino, pomwe zadziwika kuti mgodiwo uli ndi miyala ya mtengo wapatali ya rutayo yochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu a Hilary Bandawe anena izi pomwe kampani ya Sovereign Metals imapereka zotsatira za kafukufuku yemwe akhala akuchita. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Bandawe ati ndizosangalatsa kuti kampani ya Sovereign Metals yapezanso kuti miyala ya rutayo kukasiya ndiyochuluka ndi matani oposa 20 miliyoni kupitirira matani 17 miliyoni omwe anayerekeza zaka zambuyomu. Izitu ati zikutanthauza kuti ntchito zachuma zitha kupita patsogolo mdziko muno. apanga maplani amene katunduyo azachosedwe mu nthaka komanso azaumbidwe kuti apange katundu osiyanasiyana. So imene ndi stage yofunikira kwambiri, tilosangalala kwambiri foti pano akamaliza DFS makauti ndi chithunzithunzi chonse cha project yo makamaka kumbali yoti ili ndi economic value yambiri bwanji komanso idzapangidwa execute motani. Ndipo pothirirapo ndemanga katswiriwo na za migodi a Green Malunga ati mgodi wakasiya udzabweretsa chitukuko chosiyanasiyana komanso kukweza ntchito za malonda mdziko muno. Iwo ati Amalawi akhale ndi chidwi cholondoloza ntchito za migodi kuti dziko lino lipindule. Mkulu wa Sovereign Services yomwe ikuyendetsa ntchito ya mgodi wakasiya a Maxwell Kazako ati kafukufuku wawo waonetsanso kuti pa zaka 25 ndalama zoposa 28 trillion kwacha ndi zomwe zidzapezeke kupitirira pa 18 trillion kwacha yomwe anayerekeza mbuyomu. Pakadali pano Akazako ati ayamba kupempha dongosolo lopempha chiphaso choti boma liwaloleze kukumba miyala ya mtengo wapatali yomwe apeza. Amene tamaliza DFS imeneyi panopa tili pakalikiliki popanga prepare mining license application imene tikhali tikupereka kuboma kuti boma itiunikire zimene zozo kumanonso tikhala tili mkatikati molimbana ndi kupanga prepare Asia imene tikhalenso tikupereka kumepa posachedwa apa komanonso tikatero tikhala ndithu tikuyankhulana ndi boma nkhani ya MDA mining development agreement kuti chitsogolo chake chikhala chotani. Malinga ndi kampani ya Sovereign Metals, ntchito ya mgodi wa mtengo wapatali ya rutayo komanso graphite ikazayamba isapezesa mwayi wa ntchito kwa anthu oposa 10,000 mu zaka zitatu zikubwerazi. Austin Fukula, MPC, Lilongwe. Nduna ya zosamalira chilengedwe a Patricia Wiskesi yati iwunikanso migwirizano imene kampani zimene zikucheka matabwa mu nkhalango ya Vipya anasayinirana. Iwo anena izi ataona kuti zambiri mwa kampanizo zikulephera kukwaniritsa mfundo zimene anagwirizana. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Awa ndi amodzi mwa malo amene anaperekedwa kwa anthu kuti adzikana asamalira nkhalangoyi ngati imodzi mwa migwirizano imene boma linagwirizana komanso anthu amene akusamalira nkhalango imeneyi ya Vipya Plantations. Koma zomwe zikuchitika, anthu malo osamala nkhalango imeneyi akuchita zinthu zosiyana. Sakuchita malinga ndi mmene anagwirizanirana kuphatikizapo nkhani yosamalira chilengedwe komanso ndi zinthu zina zimene anagwirizana mu mgwirizano umeneyi. Izi zachititsa kuti ndunayi ikhale pansi ndi anthu amene boma linawapatsa malo mu nkhalango ya Vipya kuti amve chimene chikuvuta kuti adzilephera kubwezeretsa mitengo mu nkhalangoyo. Iwo ati pakufunika kuunikanso mgwirizanowo kuti aone momwe boma lingathandizire pa vutolo. Ngati unduna posachedwa apa tikhale tikuyenderanso ma concessions amenewa imodzi kuti tione kuti kodi akukwanitsadi kupanga zomwe tidagwirizana kuti apange, tingatani kuti amene akuvutika kukwanitsa aphunzirepo kwa ena amene akuchita bwino kwenikweni. Komanso pali mphekesera kuti ena amene adatenga malo amene wa nkhalangomu alibe kuthekera kwakuti akhoza kukwanitsa kudzalanso mitengo mu nkhalango imeneyo. Ndekwa anthu amene tiwapezedi kuti ndiotero tikhala nawo pansi ndikukambirana nawo kuti tione kuti tionetsetse kuti malo
tapereke ku makampani amene ali ndi kuthekera kokuti akhoza kudzalanso mitengo ndi kubwezeretsa chilengedwe m'nkhalango imeneyi. oyimira makampaniwo a Paulo Simwale ati zinthu zikuvuta chifukwa ntchito yosamalira nkhalango imafuna ndalama zambiri komanso kudekha kuti munthu adzayambe kupanga phindu. Alipo ena inde akuluakulu omwe zikuchita ngati zikuyenda komano ena zikufutapo nchifukwa chakenso tinali kunena kuti ngati ndi ma concession fees mwina zikanakhala zomvererapo chifukwa chakuti ifeyo ndalama zikufuta nkale so kuti uzale mitengo ukhale mpaka zaka 15 sunakolole uku kungopereka $40 per hectare up to 15 years ndiye kuti kwina uku munthu alephera. Ndunayi inayenderanso nkhalango ya Kaninyina kumene yadzionera yokha mmene anthu akuonongera nkhalangoyo. Iwo anathandiza nawo kugumula ubvuni yotenthera makala imene anayipeza mu nkhalangoyo. Nduna ya zachilengedweyi ili mchigawo chakumpoto kumene kugwira ntchito zosiyanasiyana zimene cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti chilengedwe chikubwerera mchimake. Hassan Piri, MBC, Mzimba. Bwalo lalikulu la milandu lomwe limamva milandu yokhudza malamulo mu mzinda wa Blantyre lakana pempho la anthu 13 aulumali omwe amafuna kuti malamulo okhudza kupemphetsa mizinda akwaunikenso. Chigamulochi chikutanthauza kuti mchitidwewu ndi woletsedwabe malinga ndi malamulo a dziko lino. Ruth Chinangwa akufotokoza. Oyimira mlandu odandaula achikondi Chijozi Jere ati ndokhumudwa ndi chigamulochi ndipo chitsogolo chioneka akawafotokozera anthuwa za chigamulochi. Iwo anauza bwaloli kuti gawo 180B la malamulo a dziko lino likuphwanya ufulu wopeza thandizo la tsiku ndi tsiku pa moyo wa anthuwa. Monga mukudziwa kuti khoti lomwe limamva nkhaniyi ndi High Court, ngakhale kuti linapangidwa kukhala Constitutional Court chifukwa chokuti amamva mlandu ndi majaji opitirira atatu, mmodzi analipo atatu, komabe inalibe ili High Court. Nde malingana ndi malamulo khoti lomalizira Malawi muno ndi Supreme Court. Nde tikayiunikira judgment yo ngati pali mfundo zimene ma client athu ataone kuti akuyenerabe kupita ku Supreme Court ndiye kuti tipanga momwe. Mmodzi mwa oyimira boma pa mlanduwu Ndole Chiume wati ndokondwa ndi chigamulochi. Nkhani ya ulumaliwo si nkhani ndiyovuta koma ngati boma ifeyo tinabwesa act yowathandiza anthu aulumali ya Persons with Disability Act imene imathandiza anthu akuti azipeza ntchito, azipeza kapangidwe ka ntchito ndi uluso wa ntchito. Nde even ruling iyi si kuphwanya malamulo aliwonse. Mlanduwu unamvedwa ndi oweruza milandu atatu, John Mashikizo Chirwa, Aneline Kanthambi ndi Chimwemwe Kamowa. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe pomwe ati chaka chino akuyang'anira kuti asatuluke mu ligi yayikulu ya dziko lino ya FDH Bank Premiership. Pokhazikitsa timuyi, mtsogoleri wa timuyi a Alfred Gangata ati cholinga cha timuyi ndi kusula luso la achinyamata omwe atha kutumikira timu yayikulu ya dziko lino ya Flames. Pomlowoka anali nawo pamwambowu ndipo akufotokoza. Nduna ya zamasewero a Alfred Gangata omwenso ndi mwini wake wa timu ya Masters FC yati kubweranso kwa timu iyi mu ligi yayikulu ndi chitsimikizo chakuti masomphenya komanso maloto samafa. Gangata ati cholinga cha timu iyi ndi kupereka mwayi kwa achinyamata kuti miyoyo yawo isinthe. Gangata atinso luso lomwe lizisulidwa kuti timu iyi lithandiziranso timu yayikulu ya dziko lino atipoti iwo alikale ndi mbiri pomwe adatenga ukaswiri wa mpikisano wa Kazbek mchaka cha 2018. Kelvin Moyo ndi mkulu oyendetsa ntchito za timuyi ndipo ati sakupereka phuma komanso mpishupishu kwa aphunzitsi a timuyi koma ati cholinga chawo nchoti asatuluke mu ligi yayikulu ya FDH Premiership.
Tero kumene silufuna kuwapa circulation. Ife chachikulu njoti tikakhala muli gimu chaka chamawa kuti tili muli gimu mumu. Ndoti chaka choyambachi taika foundation. Pauchoka chaka chamawa pita mtsogolomo. Asipusi wakhe akhani matageti amphamvu. Komano anthu akhulupirire kuti Peter Mponda ndi mmodzi wa makochi abwino malayi munomo. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi FAM Afritu Haiya wati kubwera kwa timuyi kuonjezera mpikisano mu ligi. Haiya ati izi zithandiziranso kupitisa patsogolo timu ya mpira wa miyendo ya Flames. Ife ngati Football Association tilionyadira kwambiri pozindikira kuti tsopano chaka chino tikhala ndi mpikisano yapamwamba ya competitions onse amene Masters FC ilowe. Pozindikira kuti tikakhala ndi mpikisano yokuti ya nkhoso zapusi zimenezi zimathandiziranso kuti angakhale national team yathu ikhale ndi maplayer abwino komanso tikathe kupanga kupikisana nawo ku national team ndi kumawina magemu ambiri kuja ku Flames komanso angakhale masewera atsikana. Timu ya Masters yabwereranso mu ligi. Alfred Gangata atagula timu ya Baka City yomwe idalowa mu ligi itathera pa nambala yachitatu mu ligi ya NBS Bank National Division. Timu iyi ndiyomwe pano ndi Masters FC. Finally, Masters Football Club is back. We are back with the bank. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi. Boma lati galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto zopitilira 200 zifika mdziko muno posachedwa. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya Masters ayikhazikitsa ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Programu yatsopano ya luso ndi chitukuko. Kalondolondo wa ntchito za bungwe la TVETA zomwe akupindula Malawi ndi bungweli. Nkhani za Technical College, kukamba za mabasale, kupereka zipangizo zophunzira ndi zina, kupereka upangiro wakagwiridwa ka ntchito ku makampani komanso mafakitale. Zonsezi pa MBC TV1 lachitatu lililonse kuyambira nthawi ya 5 koloko kumadzulo, ndipo programu iyi idzibwerezedwa lachisanu nthawi ya 2:30 masana. MBC TV2 on the go lolemba lililonse nthawi ya 12 koloko masana, lachinayi lililonse nthawi ya 9 koloko mmawa. Osaphonyana ndi programu ya luso ndi chitukuko. Zikomo Yehova Mulungu wathu Atate okonda amene muli kumwamba. Tikuyamikani chifukwa choti mwalola kuti ana anu mtsiku la lero tikapezeke mkachisi wanu kukupembezani. Pozindikira kuti ndife ana anu ochimwa ndi pemphero lathu kuti mukhululukire mphulupulu zathu. Ndipo mulole kupembeza kwathu kukhale kulandirika pamaso panu.
M'dzina la inu Yesu Khristu mpulumutsi wa moyo tipemphera. Amen. Yang'ana patanda kwa Yesu yo kuti upeze moyo chuma cha dziko chakutatu chosakatipeza patandapo wayang'ana Yesu yo pakuona tandao tingapeze moyo wayang'ana Yesu yo Ambuye anandikonzeratu mene ndinayang'anaye pondifikira mayeso pantanda pondipeza pambuso poyang'ana Yesu yo pakuona tandao tingapeze moyo poyang'ana Yesu yo ndidzayang'ana nepatandapo pokhulupirira Yesu yo yemwe amakhulupiriraye sadzagwa mayeso adzikoli poyang'ana Yesu yo pakuona tandao tingapeze moyo poyang'ana Yesu yo zanga zonsezo nambaza iye mtima wangilangilaje nampasa Yesu sanza zanga zonsezo nambaza iye mtima wangilangilaje iye woimatu agogo gantimamo alanda ulilawe lowezenitu iye woimatu agogo gantimamo alanda ulilawe oli alibe malo umuze Yesu kunzola koloselo umuze iye zonse umuze